Alhamdulillah puji syukur kehadirat Allah Subhanahu Wa Ta'ala hingga pada hari ini kita masih bersua kembali dan syukuri nikmati apa yang telah diberikan ilahi robi kepada kita dalam kehidupan sehari-hari hingga pada hari ini Mbah Salim masih bisa bersua kembali kepada saudara semua dan doa kami semoga saudara diberikan kelimpahan rezeki penyakitnya diangkat dan sembuh dari derita amin amin Ya Rabbal Alamin Dan di pertemuan kali ini Mbah Salim sudah mengupas tentang rahasia bawang merah Dan Alhamdulillah di video ini lebih menekankan bahwasanya bawang merah memang bukan suatu benda yang biasa sepele namun manfaatnya multiguna dan kemarin ilmu ini diwariskan dari Mbah Karmin dan sekarang Mbah Parto orang yang berbeda juga dari pengalaman beliau menggunakan bawang merah. Beliau sudah pensiun karena usianya yang sudah tua dan tidak berjuaran lagi. Tapi generasi anak-anaknya sudah meneruskan warisannya. Anak-anaknya berjualan dan bertahan hingga sampai saat ini. Beliau Mbah Parto di penghujung tuanya menceritakan satu rahasia bahwasanya beliau menggunakan bawang merah hanya sekedar sebagai warisan leluhurnya dari kakek buyutnya. Lalu beliau diturunkan ilmu warisan tersebut sampai anak cucunya. Di zaman dahulu, ilmu bawang merah untuk mengusir kuntilanak yang mengganggu seorang bayi menggunakan bawang merah untuk memagari sekitar rumah. Dan pada perkembangannya, bawang merah ini turun-temurun akhirnya digunakan untuk penglarisan. Karena begitu efisiennya saat digunakan, kata Mbah Parto menceritakan masa lalunya, dan Mbah Salim mendapatkan keberuntungan. Dibukakan rahasianya, Mbah Parto yaitu beliau berdagang waktu dulu itu menggunakan bawang merah sebanyak tiga biji, dan bawang merah tersebut, kata beliau, jangan dikupas. Di saat kita ambil dari dapur, ambil saja secara langsung tiga biji. Setelah kita mengambil pada malam harinya sekitar jam 9 malam kita duduk bersila menghadap kiblat. Siapkan bawang merah tersebut di atas kain yang warnanya hijau atau hitam. Lalu beliau juga berkata, siapkan kemenyan Jawa dan kemenyan Arab ataupun dupa. Tapi beliau menyarankan tidak harus menyediakan benda-benda tersebut ya cukup minyak wangi saja lalu beliau lebih menyarankan minyak melati lalu Mbah Parto mempraktekkan doanya yaitu membaca Al-Fatihah sebanyak tiga kali dan membaca sholawat Nabi sebanyak tiga kali yaitu Sallallahu ala Muhammad Sallallahu ala Muhammad Sallallahu ala Muhammad dan yang ketiga membaca Ya Allah Ya Fatah Ya Rozak Ya Allah Ya Fatah Ya Rozak masing-masing dibaca 33 kali Berarti cukup membaca Al-Fatihah, sholawat dan lain sebagainya itu mbah? Iya benar nak Kata beliau menjawab pertanyaan Mbah Salim Lalu bagaimana mbah cara menggunakannya? Lalu beliau mempraktekkan Beliau membungkus bawang merah tersebut Di kain yang warnanya hijau atau warnanya hitam Tinggal pilih seadanya saja tapi sebelumnya dikasih minyak melati ya di bawang merah itu dan dibungkus saat membungkus bacalah ya Allah ya hayu ya koyum sebanyak-banyaknya selama kita membungkus dengan rapat dan sampai kita menaruh benda tersebut di laci atau dimanapun tempat uang bila seseorang itu berjualan taruh saja di lacinya di tempat uang, simpan saja di situ sampai membusuk. Lalu kira-kira kapan, Mbah, sampai membusuknya? Bawang merah ini mempunyai kategori yang sangat lama. Nah. Jadi selama belum busuk, simpan saja. Nanti kalau sudah perkiraan busuk, diganti dan lakukan dengan cara yang sama, diganti dengan yang baru. Hanya itu saja, Mbah. Iya, Nak, hanya itu saja, tapi jangan lupa bersodakoh dan melakukan kebaikan ya agar rezeki kita diijabai oleh Allah kata Mbah Parto mengingatkan tapi Mbah perkiraan berapa hari reaksinya amalan ini Mbah tidak menghitung nak namun sekitar satu minggu itu sudah ada perubahan ya dulu jualan sepi hanya tiga orang dua orang itu sudah beruntung tetapi semenjak saya memakai bawang merah ini ada saja pembeli Minimal dagangan embah ini tinggal sedikit Itu minimal Dulu tidak minimal Setiap pulang rumah dagangannya masih banyak Sekarang minimal dagangannya embah tinggal sedikit Hal ini sudah untung bagi mbah dan maksimal sering habis Kata mbah Parto menjelaskan panjang lebar Jadi mbah Salim mengambil inisiatif dan kesimpulan Bahwasanya kita harus berikhtiar secara benar-benar, ya. Contohnya, kita berdagang, kita harus benar-benar niat dagang atau usaha. Jadi, jelas ada prakteknya dalam berdagang, entah saudara, pedagang jualan bakso, pedagang makanan, pedagang soto, pedagang minuman, atau apapun saja. Pedagang, taruh saja uangnya di laci, ya syaratnya kita memang harus mempunyai pekerjaan walaupun kecil pedagang kecil tidak masalah ini pesan Mbah Parto ya itulah para saudara pengalaman dari sesepuh-sesepuh orang-orang tua yang Mbah Salim koreksi keilmuannya semoga berkah dan barokah demikianlah keilmuan dari Mbah Parto semoga bermanfaat bagi kita semua ikutin terus channel Mbah Salim dimanapun saudara berada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.